Mae cwmni Cwm Taf wedi trefnu taith i Wlad Belg ar gyfer gwasanaeth arbennig y cydoediad. Ar ôl noson o gwsg, mae rhai o'r criw yn Bruges wedi dewis trip i ymweld ag amgueddfeydd a mynwentydd y milwyr hynny bu farw yn ystod y Rhyfel Byd Cyntaf. A war y teg, mae Hubert yn nabod yr hewlydd yn well na neb. Do mas fan hyn fel ni'n gweud bob blwyddyn, a ni wedi bod mas dwywaith lenni'n barod. Sim sat nab am dechreuais i drifo, ddim sat nab i gael, so mae'r sat nab nawr yn y pen. Allwch chi ddim mynd yn rong, chi'n gweld fel y roundabouts, chi'n mynd yn un peth a chi'n ei gytre, chi'n cadw, chymod, i fynd, no ddim yn hwn. A mae'r gwell surface ma, beth, gwell hewlydd ma, na beth ni gytre. Mae'n wedi eitha pwysig i cadw amser trwy time os wedyn nhw, achos bod rhywun yn, bod chi'n golli amser, mae llai amser da chi'n rhywle arall wedyn yn dweud. Mae'r ymweliad nesaf yn atgof gref o drychineb erchyll y Rhyfel Mawr a gydiodd mewn cymaint o fywydau yn ystod y cyfnod hwnnw. Mae galar a thristwch yn amlwg iawn ym mhentref Landmark, y lleoliad hanesyddol le lladdwyd miloedd o filwyr catrawd y ffiwsilwyr brenhinol Cymraeg, gan gynnwys y bardd Hedd Wyn. Sy'n un ymweliad yn gyflawn heb ymweld â mynwynt artillery wood. Yma claddwyd Hedd Wyn a chanodd o Gymru eraill a frwydrodd ar y pryd. Y bardd trwm dan bryd tramor. Y dwylaw na di dolir rhagor. Y llygau dwyst yn dwyst ddwr, y llygau na rhagor. Dwi ddim yn cofio'r rhestr i gwirth y ti, ond mae hwnna'n meddwl lot. A pam ti'n gweld, gad i'r lawr o'r restr, mae'n weld i beddau o cerig beddau a enwau known unto God. Chymod, mae rhywun wedi colli rhywun anwyl o gytre ond a known unto God. Dyw e ddim yn neud sens bod chi ffili ddim yn gwybod pwy sydd o dan y bryd, yna fe.